Yn chwaraewr rygbi, yn ddiddanwr, yn arwr, gwladgarwr, tad a gŵr. Heb os, mae Ray Gravell, neu Graf, yn gymeriad fydd yn parhau yn hanes Cymru am flynyddoedd I ddod. A ddo, ym Mharc Y Scarlets, fe ddaeth canodd at ei gily mewn Cinio Cofio I nodi union 10 mlynedd ers colli y cawr o fynydd y garreg. Dwi'n cofio fe'n dod i'r straden cwrtyn bach ifanc y 29 oed yn fe. Daethon ni'n agos iawn ar unwaith, chi'n bod, hynte wedi cael ei fagu yn mynydd y garreg a fi'n neu o bentre Bancafelin yn fe. Oedd y ddawn dy fe I codi calon pobl. A ni bod mae hwnna'n ddawn special, ond oedd e'n neud e mor naturiol. A mae wedi bod yn golled fawr ar yr un pryd, ti'n bod. Neis I gofio e hefyd yn dweud. Ray was the greatest ambassador for West Wales, the Welsh language, and to the joy of life itself. Nes I weithio efo Graf llawer o flynyddoedd yn ôl. A wedyn, wrth gwrs, o'n i'n cefnogi'r Scarlets, a wedyn o'n dod lawr, o'n i'n byw yn Bontfaen ar y pryd. O'n i'n aros ambell waith efo Grafs ar y mynydd, a wedyn symudon ni lawr I bentro'n Angaredig. So dyna'r cysylltiad efo fi. Tod, Grafs oedd yn gyfrifol I ddod o fi lawr yma. Roedd Graf yn just dyn hyfryd, gyda calon massive. He touched everybody's hearts, and it's a massive privilege I fod yma heddiw. Ni gyd yma oherwydd Ray. A beth sy'n dda yw bod nhw wedi troi'r cariad na at berson Ray Gravell yn ffordd I godi arian at achosion da. A mae'n wych y beth. Ers sefydlu ymddiriedolaeth Ray Gravell ddegawd yn ôl, yn ystod y cinio, cyhoeddwyd bod yr elusen wedi codi'r swm anhygol o dros filiwn o bunnau. Yr 11 ar 20 o Hydref, dyddiad sydd yn golygu tipyn I ni o safbwynt tristwch a dedwyddwch. Fe ofynnwyd I mi ddod, ac o'n i'n falch iawn I ddod, fe ofynnus I faint o bobl fydd yma. A roedd na gambrint ar yr e-bost yn dweud 70. 700 oedd rifodd I fod yr e-bost. Ac felly, gyda bach o sioc. Ond sioc o'r ochr ore, ac os dwi'n meddwl bod presenoldeb bobl yn dweud rhywbeth pwysig. Mi ddaeth ei ffrindiau o bell ac agos gan gynnwys cyfeillion o daith y llewod y 1980 I dde Affrica. It was a happy tour off the field, and we only won one of the 4 tests. But I think people enjoyed the tour, and Ray was a major part of that. Although the games are important, the people you meet are important as well, and the friends you make, and that's why we're here, probably because we've enjoyed his company over the years. You couldn't fail to like him. That's the way he was, and he'd always give 100%, no matter what he did, drinking or playing. Ond chwarae cerddoriaeth yw digwyddiad sy'n benna aros yn y cof i'r llewod hyn. Graf had a David Ewan tape on the whole way. We drove everybody mad. Oedd yn chwarae'r cynion yn y buses, nes oedd lot o'r lleill wedi cael llon bola arna I. Cos wedodd Bill Beaumont, mae'n debyg yn enwog unwaith. If I ever meet that David Ewan, I'll strangle him. Ond yn anffodus, dwi ddim mair. I was Ray's best man, he was my best man. And back in 1991, we became great friends, and I was so honoured and so privileged. He was just such a special guy, and I got to know himself and Mary. And we had some great years, great fun. Mae'n anhygoel yr ymateb sydd wedi bod. Mae'n wych. A ffaith nawr, ni wedi croesi miliwn o bunnau. Wel, ni ar ben digon, a gobeithio gallwn ni fynd mlaen o'r gwaith da. Ni eisiau mor brawd o dad, a ni mor brawd o beth mae'r elusen wedi gwlawn ni jyst dau mlynedd diwetha. Ie, ni eisiau ben yn digon fel plant ydyn nhw. Gobeithio, ni fyd ys cario mlaen. Pwy oer beth ddigwyddiad yn y dyfodol. Mae bobl hael iawn I gael yn Gorllewin Cymru. Mae rai fi weid, a mae'r cefnogaeth ni wedi cael heb I ail. Graf oedd Graf, dyna'i gryfder. Ond dwi'n iawn, dyna oedd ei bryder. Ond daw sŵn medd diw o'i ser, Graf o hyd, Graf a'i hyder. Ydych chi'n rhyw stories amdano Graf, felly un? Na, dim bydden ni moyn gweud. Fi'n siŵr bod mae'n marwolaeth edrych lawr arno ni, a fi'n siŵr bod lle, wel, beth sy'n digwydd yn llofft, a pwy sy'n dafe fi ddim yn gwybod, o fi'n siŵr mae'n dipyn o commotion os ydyn ni'n nabod Graf. If you had one word to describe Graf, what would it be? Gentleman. Gentleman. That's it. Unique. Special. Oedd e'n golled ofnadw, dim ond I rygbi yn Lanelli a Cymru, ond
i Cymru yn gyfan fel gwmyn o gymeriad oedd e.